Kardom Karbi Anglong arat kedo-an, inglong arlok kedo-an a-Karbi atum aphan sitame, tribal aso an aphan sitame neli ahin pen sitame nangtum kadokave sitame choningrilo. Non ephongphong election abangke ilitum kachinghon nai J I Kathar aphan, ilitum kadokave tame vote pi pen ilitum pahai thekji aphan kadokave Karbi Anglong arat korte ingjir, po phurun, ni phurun, ik phurun, pai phurun, kadokave phi phurun, kadokave aphan sitame choningrilo. Non ephongphong election abangke ilitum kachinghon nai J I Kathar aphansi joksi nang. Atheke ilitum J I Kathar ke alangli ke inut thekser reset lapen alangli ke aron atang kachini lapen isi alam abangke alangli ke English, Hindi, Assamese alam kopisi ne mathek. Non kedamtang alam ASDC along amonit atum thangta kethekthe ajoine, CPIML atum kethekthe ajoine, Congress along non BJP atum ong thekthe ong onglo, amuk abang ave atum.